Selam arkadaşlar. Bugün de sizlere Renault, Citroen, Peugeot, Fransız gruplarının kilometre ve devir saati motorlarının tamiratını göstereceğiz. Partner gibi, Berlingo gibi araçlarda buna benzer birçok araçta aynı motor vardır. Motorumuzun tek sıkıntısı gördüğünüz yeşil dişinin ortasında takılan mili kırılır. Motor arızası bu. Ne yapıyoruz? Farklı bir ince mille orayı tam yerinden deliyoruz. Ve tam ona uygun bir mil takaraktan, hani ben bu milleri yaycılardan yay teli olarak alıyorum, artık siz nasıl bulursanız. Görüldüğü gibi yeşil dişinin rahat çalışacağı bir şekilde mili montajlıyoruz. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdık. Milimiz sağlam. Motorun yayını takıyoruz. Buradan biraz unsuluk eder. Küçücük bir şey ama işte böyle bir yandan tornavidaya yapışır. Şöyle. Girsene yavrucuğum. Beyaz dişimizi takıyoruz. Dişlerdeki küçük tırnağa dikkat edeceğiz. O tırnak yaya gelecek. Sağ sol hop cuk oturdu. Gerek olan dişlimizi onu da oturtalım. Evet, araçların ipreleri, yani iprelerindeki motor bu şekilde arıza yapıyor. Bu şekilde tahmin ediyoruz. Evet. Güzelce test ediyoruz, deniyoruz. Dişli rahat dönüyorsa bu iş olmuştur. Evet, dişlimiz rahat dönüyor. Harika. Sonra motorun diğer bölümünü hop şunu da buraya çarpadan oturtturduk. Oldu gibi geliyor. Bence olmuştur. Yani. Getir yavrum. Motor saate geçiriyoruz. Bunlar kimi zaman lehimlidir, kimi zaman soketlidir arkadaşlar. Direkt hepsini çekmeyin. Bazısı lehimli olabiliyor, elinizde kalabilir. Bunu da oturduk. Ve bana diyorlar ki sökerken biz bunu görmedik. Sökerken görmeye gerek yok. Takarken tam tersini yaparsanız arkadaşlar. Evet, test ediyoruz. Olay bu. Elimize sağlık. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolarda ben size sık sık yardımcı olacağım.